Manera bo sa, Pok Pok ta un empresa ku tin ya si basta aña riba e merkado. Nos a krese di ta echt sumamente chikitu, un par di shen poyito, na ta e produktor na e momento aki mas grandi riba e isla. Nos a purba bin tambe ku kosnan inovativo, manera entre otro ultimamente, ya ultima nos ta bai hasi 2 aña kasi kaba, ku nos ta traha nos mesun kahanan di webo na Aruba dor di recycle karton. Dus nos ta konbertí eigenlijk sushi den un kaha di webo. Pero nos kier sigui krese, e demanda t'ei. Nos sa ku na Aruba, manera ku minister a bisa tambe, awor ta mas o ménos 5% di merkado ta wòrdu surtí lokalmente i 85% ta importá. Dus nos tambe pa hopi aña nos ke krese, pero unda nos ta na nort nos no por sigui krese mas. Wanneer bo nos ta kombiní tambe un winery ku esei. Dus tambe nos ta kier eigenlijk por split nan i tambe pa nos por krese e winery un tiki mas. Anto hopi aña kaba nos ta bezig ku gobièrnu pa purba di keda kla pa un tereno. I awe por fin nos ta asina leu. Tabata largu, pero naturalmente awe nos ta sumamente kontentu ku awe nos tin e groundbreaking i pa e proyekto aki por bai kuminsá por fin. E ta yuda diversifiká nos ekonomia, ku ta un di e metanan tambe di gobièrnu. Si, so nos tin ku kòrda, tin ora nos ta pensa muchu kiko nos por hasi pa eksportá kos, pero si nos djis kuminsá pa purba replace loke nos ta importá, ya ku esei kaba un diferensia grandísimo. Anto, esei ta loke nos ke hasi aki, no? Dos, nos sa ku agrikultura i kria di bestia tambe ta algu ku nos ke desaroyá, gobièrnu ke desaroyá, i ta bon pa un pais desaroyá esei mas. Anto, esei tambe nos ta hasi. Nos a bisa ya simbolikamente esaki ta di San Nicolas. Òf ta na San Nicolas, no? Pasobra hopi bia tur kos ekonómiko bo ta pensa pa bou di brùg, ma esaki tambe ta un desaroyo pariba di brùg ku nos ta bini. I lo generá tambe naturalmente kupo di trabou. I pero nos ta kere ku vooral e desaroyo ekonómiko i por ta tambe pa stimulá otronan. Osea, pa mas personanan disidí tambe di bai den agrikultura i kria òf otro tipo di negoshinan ku ta yuda kon ta bisa, desaroyá nos ekonomia, diversifiká i remplasá importashon. Esei segun mi ta e meta prinsipal di nos. Nos tin tambe e support di Aruba Investment Bank, manera ku bo a tende, ku ta partisipá nos no komo banko ku ta fia plaka, sino komo banko ta partisipá den e proyekto, ku tambe ta un situashon úniko pa un promé biahe ta sosodé tin un amistat den Karibe Hulandes, en todo kaso si na Aruba. Naturalmente tin otro kriadornan riba e isla, segun mi tin mas ku tambe ku lo expand. Anto ya, mi ta kere nos tur mester expand huntu. No ta ku un mester ta, ta un ku ta take over, pero nos tur huntu mester yega. Nos lo ta, nos ta ready, willing and able pa bai na 100%.